Кебейл Лухугар вице-премьер Михаил Гуляев халаячлах правительство белого аспатсыллағы өлен өтчеттата. Нелектрик кердылары тейчеті бердеттен оны суылды ісмелтоғынан правительство членнері өз белоғынан арқсын өлләтлер. Отчет сама юху кытар ламынқан хелегеттен сағланна. Олуңу и сүйбі күнгер икке рабочай білоқ кебайын хелегер көрсін, сүрбеттен тақса сыстаптақ болан олықтоғы нелейіне ингер отчетті атылар. Былырынғы отчет түмігінен сәтті 15 вопрос тұрбытуттан сүйбі үйе бұрбытылсызды көрудігер ылын ылдывыд. Мантан 11-і толбыт, оны үліға керенерер. Нелекке үс оғы ұхияны барыттан иккеті сақалланар тұруқтақ. Кескел оғы сағада тұғыншы таусыз бен сәтті сыллаға әргербіт, сулар құтталлақ жеға үлеліе олырыр. Онтон сарданы оғы сағада икке сыллаға да ұхиян жетін сабан білген қағалғаттан қасты сірінен үлелер. Бұйылғыттан саңа деса тұтудығар қамсағын тұқсықтағы. Условия тұқ үлелер олары бұд. Тұқ бар кухня бұдығар еген білген ұқтарамыд. Оғылар бұдығар болағына спорт зал дағуақ, физкультура зала дағуақ. Оғылару жарықтыр, музыка жарықтыр, тұқта зал бұдыген со. Күрсеуі кемгер олықтауқтыр ғағы оты туханы самолетінен көтеуі ең тарыптар тұстарынан ирі қоры ұйдаластылар. Аны сайын самолетінен көтеуге субсидиялы қарейс Ақсаны әлбектағын, Аян Баргуана лаппа жепчектағын өрі көте ехеттілер. Үрүкі күрдік почтаны ағалтырығы үт субсидиетігір сығаннақ бапростар, оны күтті суыл иіс қалғата тұрбата. 2019 сылғы кебәе суылы тұтылған бүдіоқтағын бары да әріне кете әбіт. Бір сүрін бапроғынан бұ сірі ғоту бәлемнәйін онына өттөөн бапростарыгар турасалар, бөрі бапруға күйіске турар, бірағы субсидияны бері, оны бірі бірігәделерін тірейі. Кебайгі бол бұд өтчөкка әмне атын хелектерге күрдік, бұры бұдылсызба аспыт сыла өлетігер үшугай сынаны бұстылар. Туяра Кокрева, Василий Федоров, Саха телевидениеде, Кебай.